wahuye na Guba ahubwo rije mpuye na Guba rije mpuye na Kaga mbega umenyesha makuru uri umumenyesha makuru ivyo bikeneye kwicyo bibariza iki ivyo birakuraba ivyo birakuraba ahubwo amaso yanje arahumanye wanje niyahumanye usigaye wigira umenyesha makuru ukwiza hoze ujaye n'umurozi wena ntuzi cyuri we ntuzi kuri umurozi icyo ni iki we ntuzi kuri umurozi nukuri we ntuzi kuri umurozi jewe ndumurozi we na shetani yarakwihaka jewe ndumurozi wewe uri umurozi niho wirigura kwiza hose ko je ndumurozi udusokora abantu nishe rero umuntu yikeka amabinga kuko abazi ko yagwaye erega Jesse ntuga ahubwo nakiza wewe urakiza ndakiza nyine uragowe wewe mu maso y'Imana na shetani ndizovyemera ibyo Mwizina rya Yesu mwizina rya uyu wafashwe n'ibiki mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu natwe twarakijijwe twebora umugabo Yesu turamuzi ndagukemeye mwizina rya Yesu turakwirukanye mwizina rya Yesu fire turakwirukanye mwizina rya Yesu turakuturiye mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu abazimu bashe mwizina rya Yesu turakuturiye mwizina rya Yesu twatumuzi gusumba Yesu none uyu muntu afashwe mwizina rya Yesu abazimu bashe mwizina rya Yesu wewe ahubwo ni ugowe wagiriza abantu ko arabarozi kandi atarabarozi kandi urumva Jesse ndoga rero urabyumva wowe nambuza uri umurozi ari wamaze abantu sindabiyizi wareka kuroga gute kandi nabarya bose bari mwitongo wewe ngo ari we ufise igice gikururoga ugabe urabasangayo cyabona ari umurozi ho ni wari gusubira kubahosha iyo mbu umurozi no musinyira nagukuye kandi gahanga kananiye agahanga kananiye bagura imiti aroso waraje nunkorako genda kubwiye rero unkure ku isoko umurozi uvuga by'umugabo ko ari umurozi ahubwo umurozi kakabo kawe hari ubimwagiriza wewe ko igihugu cyose cyaguhebeye wewe igihugu cyose cyaraguhebeye ninde yakubwiye kuje n'umurozi erega umutindaroti cyababaye ni uriwe bimenye neza uriwe bakora ko nubwo uzorara n'ubundi wopfa wewe n'ubu rarupfuye kizi mu mpanga wewe wopfa kizi mu mpanga jewe umenya uko ucangara sinari guca ngaha kandi wewe ujukore nkore ujukore nkore oya nembro wa shetani Jesse ndi wa shetani oya shetani ni kizire shetani ni kizi wewe musangiye ibikorwa uko nakubwiye wewe niwe uri wa shetani wewe igira umumenyesha makuru aho uciye hose umenyesha yuko nakaru ari umurozi kandi atari umurozi ahubwo niwe uri umurozi nyene bikubabariza iki uri umurozi hose birahatswe ahubwo mva mu maso umuntu mva mu maso umurozi ni abantu bose baguma bakwitoga umurozi ni wewe mva mu maso biraboneka mva mu maso wewe waramaza abantu mva mu maso uraroga wewe uburozi bwawe mwizina rya Yesu abazimu bashe mwizina rya Yesu turakwirukanye mwizina rya Yesu fire mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu abadayimoni bashe fire turagutuliye mwizina rya Yesu turiye mwizina rya Yesu abadayimoni bashe imbaraga z'Uwiteka zikugereho ushe mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu turakwirukanye mwizina rya Yesu imbaraga z'Uwiteka zikugereho fire mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu mwizina rya Yesu Kristo mwizina rya Yesu oh Yesu urakoze mwami
mw'izina rya Yesu mwami Yesu uri gitangaza urakoze mwami Yesu wadadanishura byose uri Imana idasanzwe uri Imana kurata buri munsi Mana uri Imana datanye n'icubahiro yahambaye kandi ishoboye mw'izina rya Yesu urakoze Jesus asante Yesu urakoze n'icubahiro mw'izina rya Yesu Kristo ndagushimiye Mana yacu nziza uri Imana idahemuka uri Imana yo kwirata datanye n'icubahiro uri Imana yo gushigwa hejuru y'amajuru urakoze Jesus thank you Jesus uragize neza mukunzi mwiza uri Imana idukunda uri Imana itwitwararitse uri Imana itwitayeho uko bwije mw'izina rya Yesu urakoze Mana datanye n'icubahiro byagiye ahera mw'ijuru urakoze kudukiriza no muntu mw'izina rya Yesu Kristo turatugana amashimwe n'impundu n'icubahiro data ukatanda Imana ikwiriye amashimwe n'impundu n'icubahiro atari rya zina ryawe ryashizwe hejuru y'amajuru mw'izina rya Yesu Kristo kibirenge kizima urakoze Mana yacu nziza ndagushimiye kibirenge kizima ndagushimiye kugitangaza kimudukoreye muri byinshi wamudukorera urakoze nyene icubahiro reka amashimwe impundu n'icubahiro byose bihabwe wewe ibihe bidashira ni muri rya zina ryawe ryera Yesu Kristo amen niwe nyene nibiki ninde uwo ni dayimoni uvugande uyu niwe mumbiza abahozi bacu raba muze mutora igitambo cyayo kugira twongererwe iminsi yo kubaho aba nibo bari banyiciye wa mwana nakubwira yo thank you uyu nyene Jesus ni dayimoni thank you Jesus urakoze Mana urakoze Mana yo Imana iramukijije urazi ibintu mbonye yarimo abadayimoni igihumbi ubu baramupfuyemo baragiye dushima Imana ishigwe hejuru arakize uyu yego abadayimoni igihumbi nibo bariko baramukoresha tuvuga ko aribo bamukoresheje kugira aze kunyicira abana abadayimoni niko bakora ibaza abadayimoni igihumbi bariko barakorera mu mugabo umwe yo dushima Mana urakoze data nyine icubahiro urakoze data uri Imana irasanzwe uri Imana kwirata data uri Imana ihambaye asante Yesu ugereranwa nawe urakoze kubw'umwene data ubohoye uramubohoye yari yakoreshejwe kugira nyicira abana ariko warahabaye Mana nubihererwe icubahiro urakoze kibirenge urakoze nuhabwa icubahiro nyine icubahiro byagiye ahera mu ijuru tworonka ico tuguha ariko tuzovuga hose kuri Imana urakoze kubw'izina ryawe ryera amen
ndamukije naho nzoba ndamuramukije gusa nzobona umunsi ni mwiza cyane byagenze neza ndabibona kwe biraboneka no ku mazi hama Mutama ndafise akantu renda kubaza ka kantu wampa urakibuka akantu naguhaye gutunda duha abantu benshi no bimenya hari akantu nakwigana ikibazo kijyana n'abakobwa undangira umuti urawibuka azo ndavyibuka none usanga wukoresheje nabi cyangwa usanga utazi kuvugisha abakobwa impamvu rero ubizi umuti wampaye ko ari pirate ubizi gute yuko ntazi kuvugisha abakobwa umenye gute yuko utakoze none suko utakoze nta n'ubizi urabyumva aho navuze umuti wari kumenya yuko nje kugushimira canke utakoze mugumu uciye wumva yuko utakoze bisigura yuko nawe ubizi yuko wama muti udakora wari ukwiye kunshimira ko naguhaye umuti nambwira neza rero basi vyase gute ko umuti nawe ukoreje burya no wambari vyase urumva wewe muze yaco muri akure ni murabe mu biheze umuti wewe wawukoreje nabi kuru kandi wawukoreje nawe urumva ko bitakunze Mutama rero umviriza ndakubwira wowe wampaye umuti kandi n'umukuntu ndabikubajije ukuntu nyishuye byumvikane ko wampaye umuti ubizi neza yuko umuti udakora ubu rero niho mu muti udakora guca ntwara n'amafaranga ahubwo nze ndakubona utaha wadandahiwe inzoga zakubanye nyinshi ure kugeza ubu nimba uyasize ku kabari nimba ukiyafise ushirira amafaranga nta by'imiti yawe nkikeneye muze koresha umwanya tugere none umwanya mwebwe jete ndabafashe kuvugisha abakobwa nibyo mushaka nta mafaranga kwari ukunganira kuresha dusanzwe tubizi muti kwari ukunganira dushiriraho amafaranga none amafaranga jewe nta mafaranga mfise cyangwa umbwire ko atayoma Mutama ni wisope yarondere isope ndazi urayafise nayo mfise ntayoma oya mama amafaranga nibyo gende uko mama amafaranga oya inge inyuma ariyo isope tutararazana yariyo urumva amafaranga gende yabika kure ndekura bayikurira rero yaronze yazanye hanyuma cyamumvira umuntu wewe ntabara simogira abantu bavugira abanyice kino gihe wamunye wa Mutama teka mitwe tubawizera batama wowe abakera bisigaye bazo kwa matu bisigaye nawe nk'ibyo wowe nyene wabigiyemo gute ngorane ni ngorane waragavye bari hehe berana hehe nta kundi by'abati